Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфир информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хорз уавӕртӕ спортӕй архайынӕн. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Къуайсайы спортивон зал ифтонг ӕрцыд инвентарӕй. Наркотикон буарадты ныхмӕ тох кӕнын барадхъахъхъӕнӕг органтӕ кусынц фӕтыхджындӕргонд режимы. Нӕ хӕдзар зӕххы къори. Хъырымы уагъдцӕуӕг фестивалы ансамбль «Кафт» ссис уӕлахиздзау. Фарст ӕвӕстиатӕй скъуыддзаг ӕрцыд. Нырӕй фӕстӕмӕ Къуыдаргомы фӕсивӕдӕн фадат уыдзӕн пайдаимӕ сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитынӕн. Уыдонӕн нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысӕй спортивон зал ифтонг ӕрцыд инвентарӕй ӕмӕ ныр ӕнӕкъуылымпыйӕ архайдзысты спортӕй. Президенты хӕслӕвӕрд ӕххӕст ӕрцыд. Къуайсайы горӕты спортивон зал ифтонг ӕрцыд спортивон инвентарӕй. Ӕрӕджы Къуыдаргомы цӕрджытимӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы фембӕлды рӕстӕджы фӕсивӕд бахатыдысты Гаглойты Аланмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕна спортивон зал инвентарӕй сифтонг кӕнынӕн. По поручению президента мы доставили этот спортивный инвентарь при помощи политической партии «Ныхас». Мы видели встречу президента с населением Квайса и тоже посчитали нужным поучаствовать в этом процессе, внести свою лепту. Я думаю, что развитие спорта в районах, в городе, это очень важно. Дети должны заниматься, тем более у них есть такой интерес. Къуайсайы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ацы фарст ӕвӕстиагӕй аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй. Дыууӕ къуыри дӕр нымӕн арӕзт ефтӕмӕ ӕрхӕццӕ сты мӕнӕ лӕппуты номӕй дӕр стыр бузныг зӕгъӕм Алан Эдуардовичӕн мӕхи номӕй дӕр, йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, афтӕмӕн ӕвиппайд просьбӕ кӕй сӕххӕст кодтой, уый тыххӕй стыр бузныг. Фӕсивӕдӕй бирӕтӕ сӕ сӕрибар рӕстӕг фервитынц спортивон залы. Уымӕ гӕсгӕ сын ӕхсызгон уыд ахӕм лӕвар ӕмӕ ӕвӕстиатӕй ӕрывнӕлдтой инвентар сӕмбырд кӕнынмӕ ӕмӕ йӕ сӕвӕрынмӕ. Бузныг, чи сарӕзта, уымӕн. Афтӕ ӕнхъӕлдтон, ахӕм айджын сеуджын. Къуайсайы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг ма йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, афтӕмӕй Къуыдаргомы фӕсивӕд активонӕй хайад фӕисынц алыгъуызон спортивон мадзӕлтты. Уымӕ гӕсгӕ администрацийы къухдариуӕгадӕн сӕ зӕрды ис алыгъуызон турниртӕ ӕмӕ ерыстӕ ауадзын. Джиоты Оксана, Медойты Ринат, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Абон уӕлдӕфон десантон ӕфсады хӕстонтӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ уый кадӕн нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕй ацы хъаруджын ӕфсады рӕнхъыты чи службӕ кодта, уыдонӕн раарфӕ кодта нӕ бӕстӕйы президент Гаглойты Алан ӕмӕ сын загъта ӕнӕниздзинад, ӕнтысты ӕмӕ царды иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Дыккӕгӕм августӕй 30 сентябрьмӕ нӕ республикӕйы Цхинвал, Знауыр ӕмӕ Ленингоры районтӕ арӕнгӕрон зонӕты не мбӕстӕгтӕн бар уыдзӕн хъӕууон хӕдзарадон куыстытӕ ӕнӕбары гӕххӕтт райсгӕйӕ кусынӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕны Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты пресс-службӕ. Уыимӕ ацы куыстытӕ чи ӕххӕст кӕна, уыдон хъуамӕ ӕрбацӕуой арӕнгӕрон управленимӕ ӕд паспорт, цӕмӕй фехъусын кӕной, кӕд ӕмӕ цы бынаты кусдзысты, уыцы рӕстӕг. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕткхалджытӕ хӕсдзысты уголовон ӕмӕ административон бӕрндзинад. Фӕстаг рӕстӕджы нӕ республикӕйы территорийыл ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕ ласын, пайда кӕнын ӕмӕ уӕй кӕныны цаутӕ кӕй сарӕх сты, уымӕ гӕсгӕ барадхъахъхъӕнӕг органтӕ кусдзысты фӕтыхджындӕргонд режимы. Оперативон фӕдагурӕн мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн ныридӕгӕн рабӕрӕг цалдӕр фӕткхалӕн цауы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕ пайда кӕныны цаутӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ ныхмӕ тохы тыххӕй барадхъахъхъӕнӕг органтӕм бахӕс ӕрцыд, цӕмӕй фӕтыхджындӕр кӕной, йе сконды наркотикон буарад кӕмӕн ис, ахӕм зайӕгойтӕ зайын кӕнын ӕмӕ кӕм зайынц, уыцы бынӕттӕ рабӕрӕг кӕныны фӕдыл куыст. Афтӕ оперативон фӕдагурӕн мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн ацы бонты ӕрцахстӕуыд Цхинвалы цӕрӕг 33-аздзыд сылгоймаджы. Уымӕн йӕ цӕрӕг хӕдзары агъуысты сӕрмӕ милиционертӕ ссардтой гӕны 24 къутӕры. Фӕткхалӕг сылгоймаг сӕ ныссагъта асыччыты ӕмӕ пластиктӕ, бедратӕ ӕмӕ ботлаты. Ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕ пайда кӕныны тыххӕй уый конд ӕрцыд административон бӕрндзинадмӕ ӕмӕ тӕрхондон фӕивар кодта 7000 сомы. Наркосодержащие растения были изъяты и направлены на исследование в экспертно-криминалистический центр МВД. Результат химического исследования подтвердил, что представленное на исследовании является наркотическим средством коноплей, которое содержит в своем составе тетрагидроканнабинол. Женщина была направлена на прохождение медосвидетельствования, которое показало в отношении нее факт употребления марихуаны. В отношении подозреваемой возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного части 1 статьи 231 Уголовного кодекса Российской Федерации. Уымӕй дарддӕр ма паддзахадон автоинспекцийы инспектортӕ ӕрурӕдтой нӕ горӕты 38-аздзыд цӕрӕджы автомашинӕ. Уый басгарыны рӕстӕджы йӕ мидӕг чи бадт, уымӕ ссардтой ӕмӕ ӕристой ӕууилӕн тъабак снюсы фараст пакетикы. Нӕ республикӕйы закъонмӕ гӕсгӕ снюс, насвай ӕмӕ дымгӕ кӕй нӕ кӕнынц, ӕндӕр ахӕм буарӕдтӕ ласын, ӕфснайын, уӕй кӕнын ӕмӕ сӕ пайда кӕныны бар нӕй. Афтӕ ма Знауыры районы мидхъуыддӕгты управлени ӕмӕ ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕ пайда кӕныны фӕдыл управленийы кусджытӕ ссардтой ӕмӕ ӕристой гӕны 46 къутӕры Уистӕйы хъӕуы цӕрӕгӕй. Йе сконды наркотикон буарадтӕ кӕмӕн ис, уыцы зайӕгойты уыдоны ссардтой уымӕн йӕ хӕдзарадон арӕзтады ӕмӕ цӕхӕрадоны. Уымӕй уӕлдай ма оперативон кусджытӕ уымӕ ссардтой ӕнӕ акцизон маркъатӕй 3500 пачкӕйы сигареттӕ. Зӕрдӕхсайгӕ адӕймаг баконд ӕрцыд рӕстӕгмӕ дарӕн къамирӕмӕ. Мидхъуыддӕгты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕнӕзакъонӕй наркотикон, психотропон, психоактивон буарадтӕй ӕмӕ сӕ аналогтӕй пайда кӕныны тыххӕй ацы аз уголовон бӕрндзинадмӕ конд ӕрцыдысты 27 адӕймаджы. Чертхъоты Регина, Чехойты Альдина, Гӕбӕраты Владимир, Сойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ӕхсӕнадӕн иуыл цымыдисондӕр темӕтӕ уыдоныл ныхас цӕудзӕн алывӕрд тымбыл фынджы ӕмӕ сын телекӕсджытӕ аргъгӕнӕг уыдзысты ног сезоны. Ныртӕккӕ съемкӕтӕ сты сӕ тӕмӕны ӕмӕ уал абон цы актуалон фарстыл ныхас цыд, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн курд. Ног сезоны телеканал Иры эфиры ногӕй ӕвдыст цӕудзӕн алӕвӕрд «Тымбыл фынг». Программӕйы фӕлгӕтты дзырд цӕудзӕн ӕхсӕнады активонӕй ныхас цӕуыл цӕуы, ахӕм алыхуызон темӕтыл. Тымбыл фынджы фӕлгӕтты йӕ хайадисджытӕ ӕрдзурдзысты культурон-рухстауӕн ӕмӕ ахуырадон темӕтыл. Съемкӕтӕ ныры рӕстӕджы сты сӕ тӕмӕны. Программӕйы абоны лӕвӕрды дзырд цыд Цыбырты Людвигы чиныг «Ирон Нарты эпос-ы» фӕдыл. Чиныгӕн презентаци уагъд ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы. Энциклопедийы автор ӕрдзырдта Нарты кадджыты мифологийы бынтыл. Работа началась в 2016 году. Там сбор пока материала. Надо ознакомиться со всей огромной литературой, которая накопилась за 150 лет и большее существование вот этой науки о нартоведении в итоге с авторскими коллективами и другими. И постепенно после того, как эта энциклопедия увидела свет, уже просить в авторский коллектив людей не приходилось. Сами уже приходили и предлагали свои услуги. В общем итоге в этой нашей энциклопедии оказалось 56 в авторском коллективе человек. Президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Коцты Константин дӕр йӕхи радӕй банысан кодта, зӕгъгӕ, Нарты кадджыты энциклопеди у ирон адӕмы культурон хъӕзныгдзинад, фольклорон цырт, кӕцы бирӕбӕрцӕй фӕхъӕзныгдӕр кодта дунейон эпикон бынты ӕмбырдгонд. Поздравить осетинский народ с выходом этого уникального, этого великолепного издания. Это очень большое событие не только для осетинской науки национальной, но и гораздо шире. Это для мировой науки очень значимое событие. Нартовские сказания – это совершенно удивительный пласт нашей культуры, значимость которого она была видна уже тем, кто впервые взялся изучать нартовские сказания. Когда Всеволод Федорович Миллер начал работать с нартовскими текстами, и вышли в свет его первые публикации, посвященные Нартиаде, было видно, какое колоссальное значение имеют эти сказания, которые дошли, к счастью, до 19 и даже 20 столетия. Уый у фыццаг бындурон куыст, кӕцыйы фӕбӕрӕг сты Нарты кадджыты бирӕазон басгӕрстыты хатдзӕгтӕ, банысан кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕ. Ног сезоны телеуынадмӕ кӕсджытӕн сӕ бон уыдзӕн тымбыл фынджы иннӕ программӕтӕм дӕр бакӕсын. Алӕвӕрд уагъд цӕудзӕн ӕрвылкъуыри. Козаты Дзрасса, Гӕззаты Елена, Арсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ирон аивадӕй балӕвар кодтой цины ӕнкъарӕнтӕ. Хъырымы сывӕллӕтты лагерь «Артек»-ы уагъдцӕуӕг фестивалы ансамбль «Кафт»-ы артисттӕ равдыстой стыр профессионализм ӕмӕ систы уӕлахиздзаутӕ. Уыдон сыххӕст кодтой дыууӕ кафт «Скифаг мотивтӕ» ӕмӕ «Симд», ӕмӕ сын ӕрӕмбырдуӕвджыты рдыгӕй ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрады цур хореографион ансамбль «Кафт» ссис ӕхсӕнадӕмон фестиваль «Нӕ хӕдзар зӕххы къорийы» уӕлахиздзау, кӕцы уагъд цыд Хъырымы сывӕллӕтты лагерь «Артек»-ы. Фестиваль ӕрвылаз дӕр сорганизаци кӕны сывӕллӕтты центр ӕмӕ ӕххуысы фонд «Содружество». Сценӕмӕкӕсджытӕ уыдысты «Артек»-ы территорийыл чи архайы, уыцы фараст лагеры улӕфджытӕ. Ансамбль «Кафт» сыхӕс кодта дыууӕ кафты «Скифаг мотивтӕ» ӕмӕ «Симд». Лагерон сменӕйы программӕмӕ хаст ӕрцыд Саманта Смиты цырт байгом кӕныны церемони дӕр, цыран хайад райста Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырады министр Сергей Кравцов. Уый фӕстӕ министр бабӕрӕг кодта оригиналон ӕвзӕгтыл чингуытӕ баивыны акци дӕр. Уый фӕлгӕтты нӕ делегацийы уӕнгтӕ Артекы библиотекӕйӕн балӕвар кодтой Нарты кадджыты чиныг зындгонд ирон нывгӕнӕг Тугъанты Махарбеджы иллюстрацитимӕ. Афтӕ ма сын балӕвар кодтой Саулохты Тамарайы фотоальбом ӕмӕ радзырдтой клуб «Аполлон»-ы сырӕзты историйы фӕдыл, куыд клубы уӕнгты хсӕн хӕлардзинады ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинады цӕвиттон, афтӕ. Сывӕллӕтты лагеры уырыссаг ӕрдузы уагъд ӕрцыд национ культурӕйы фестиваль, цыран дунейы 40 бӕстӕйы минӕвӕрттӕ равдыстой сӕ этнографион къуымтӕ. Хуссар Ирыстон дӕр бацӕттӕ кодта ахӕм национ къуым. Абон та нӕ делегацийы уӕнгтӕ хайад райстой смена сыхгӕныны мадзалы, цыран архайдтой 3000 сывӕллонӕй фылдӕр. Плиты Яна, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Августы хӕсты цаутыл 15 азы цы хӕсты размӕ Цхинвалы уагъд цӕуы турнир мини-футболӕй. Хайад дзы исынц мидхъуыддӕгты министрады дӕлхӕйтты командӕтӕ. Турнир уагъд цӕуы йӕ службӕйон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыдон рухс ном ссарыны нысанӕн. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты 5 августы онг. Всего в турнире участвует 8 команд. Команды поделены на две группы. Первая и вторая команда группы выходят в следующую стадию, в полуфинал. И уже четыре команды будут разыгрывать между собой. Уӕззау мысинӕгтӕ сты, фӕлӕ ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у уыдон ма ферох кӕнын. Радон хатт та ӕрымысӕм 15 азы размӕ августы трагикон цаутӕ. Не мбӕстӕгтӕн 2000 азы цард дыууӕ дихы фӕцис. Алы бинонты царды дӕр хӕс ныууагъта уӕззау фӕд, ӕмӕ уӕды цаутыл уый афӕлгӕст нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕйӕн. Уавӕр бонӕй-бонмӕ кодта карзӕй-карздӕр, бӕрӕг уыд, конфликт кӕй фӕкарздӕр ӕмӕ уавӕр кӕй хызт ноджы активондӕр хӕстон архайдтытӕм. Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕддагполитикон ведомствӕты хъусынгӕнинӕгтӕй бӕрӕг у, 2000 азы 2 августы гуырдзиаг-хуссарирыстойнаг конфликты зонӕйы уавӕр тынг кӕй фӕкарздӕр. Гуырдзиӕгтӕ ӕнӕрынцойӕ ӕхстой Цхинвалмӕ ӕмӕ ӕндӕр къорд цӕрӕн пункттӕм. Уӕрӕсейы фарс серьезон ӕгъдауӕй ӕвдыста йӕ тыхстдзинад, Хуссар Ирыстоны ӕндыгъддзинад карздӕр кӕй кодта, уый фӕдыл. Зыдтой, уӕддӕр нӕ разведка куыста, уӕддӕр нӕм информаци ссыдис. Уымӕ мӕнӕ гуырдзиатӕ хъавынц ӕрбассӕмӕ нӕ, фӕлӕ пырх кӕнынмӕ. Сӕ бандӕт сын зыдтой уже. Йӕ иу телевизортӕй дӕр зыдтой гуырдзиӕгтӕ мӕнӕ йын сӕ президент дӕр хӕсты размӕ разыдта, тыхсгӕ ма кӕнут, уӕ хӕдзӕрттӕ ма сбафнӕм бирӕ чидӕр та ссыди сӕ хистӕр дам загъд. Мах лӕудыстӕм, махӕн уыди нӕхи направленитӕ. Хсӕвӕй-бонӕй кодтам сӕттӕ вирозмӕ нӕхи бацӕттӕ кодтам, мигӕнӕн нӕм цы уыди, уымӕй дӕр пайда кодтам. Мӕ лӕудыстӕм кӕм, уӕлӕ Зары фӕндӕгтӕ хъахъхъӕдтам, уӕлӕ ӕрхизӕнтӕ, хохырдыги ӕрхизӕнтӕ зыдтам, ир мӕхӕдӕг хӕхтӕ бирӕ фӕрос кодтон ӕмӕ сӕ зыдтон. Бадзырдты процессы фӕлгӕтты уагъдцӕуӕг базон бадзырдтӕ гуымирийӕ фехалгӕйӕ, Гуырдзыстоны ӕфсӕддон дӕлхӕйттӕ ӕмӕ гуырдзиаг фидауынгӕнджытӕ 1 августы изӕры ӕмӕ ӕнӕхъӕн ӕхсӕв ӕмӕ ма 2 августы райсомӕй дӕр райдыдтой хӕстон архайдтытӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕнӕрынцойӕ ӕхстой артиллерийӕ. Фӕлвӕрдтой сӕйраг стратегион позицитӕ бацахсыныл. Ахӕм уыд 2 августы 2008 азы Хуссар Ирыстоны фӕсарӕны хъуыддӕгты министрады хъусынгӕнинаг. Связано уыди, кӕрӕдзимӕ зыдтам, иуӕй хатт уыди афтӕ дӕр, ӕмӕ хстой ӕхсӕвӕй-бонӕй куы нӕ хстой алчидӕр ӕй зоны, сӕ гоппытӕ кодтой. Мӕрдтӕ дӕр уыдысты сусы былты салмӕ хӕст райдыдта, ӕмӕ хӕдзӕрттӕ пырх кодтой, машинӕтӕ чахстой, ахӕм нӕгъдау митӕ кодтой, ӕнӕ джихы ласӕвӕн нал уыдис. Нӕуи нӕ лӕппутӕ мӕн тыххӕй сфӕндыр кӕнӕд, тынг ахсджиаг райстой сӕ зӕрдӕ ма схабармӕ, сӕ дзыхмӕ, сӕ бынӕтты тынг лӕдзысты. Уый размӕ гӕнӕн ис афтӕ кӕмдӕр афтӕ сӕхиуыл ыслӕмӕгъ кодтой. Фӕлӕ уыцы бонтӕ именно мӕнӕ август куыддӕр райдыдта, афтӕ тынг серьезный хабар уыдис ӕмӕ ӕрбахизӕнты къахтой мӕ къах. Уӕды рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны цӕуӕг цауты фӕдыл оперативонӕй чи хъусын кодта, республикӕйы уӕд сӕ иунӕг информацион фӕрӕз. Информацион агентад Рейсы архивон ӕрмӕджытӕ куыд бӕлвырд кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ гуырдзиӕгтӕ ӕхстой хъӕутӕм. Цӕрджыты ӕхсӕн уыдысты фыццаг цӕфтӕ ӕмӕ фыццаг мӕрдтӕ дӕр. Цхинвалы районы хъӕутӕ баззадысты ӕнӕрухсӕй 1 ӕмӕ 2 августы ирон цӕрӕн пункттӕм гуырдзиаг хотыхджын дӕлхӕйттӕ кӕй ӕхстой, уый фӕстиуӕгӕн. Цхинвалы ӕхсты рӕстӕджы нӕмгуытӕй бахъыгдард сты электроэнергийы хӕххытӕ, кӕцытӕ хъӕутӕм цӕуынц горӕтӕй. Очень сильно блокировали информацию, конечно, многие источники, практически только мы, немного, это был мизер. И российские СМИ пытались пробить вот эту информационную блокаду. В первые часы это было очень сложно. Единичные новости появлялись на лентах. Мы писали массово эти обращения ко всем руководителям России о помощи. Мой технический выпускающий редактор Игорь Плиев со своей семьей тоже практически, вот, можно сказать, что каждую минуту мы все согласовывали, даже его семья писала эти обращения. Да уже было без разбора, кто корреспондент, а кто член твоей семьи, моя мама, там все, абсолютно все, кто мог, они помогали. Информация о первых жертвах также подавалась на ленты, была очень такая сумбурная и порой непроверенная информация, и немножко, конечно, было сложно. И мои коллеги — это настоящие герои, которые, сидя в подвале, писали смски. Когда ты сидишь в подвале, вот, казалось бы, нормальные люди, у них бывает чувство страха, о чем они должны думать? О своей безопасности. Мои коллеги думали, как помочь, как довести до мира правдивую информацию. У нас получилось это. Августы фыццаг бонты хицауады экстренон ӕмбырды республикӕйы къухдариуӕгад рахаста фӕндон сывӕллӕтты эвакуацийы фӕдыл. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, уавӕр вазыгджындӕр кӕны Цхинвал дарддӕр дӕр уыд Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй доны блокадӕ. Гуырдзыстон фӕнд кодта тыхон операци сфӕлхат кӕнын. Ахӕм уавӕры ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд цӕрджыты бахъахъхъӕныны тыххӕй конкретон мадзӕлттӕ райсын. Мы пишем, что фактически война длилась только 5 дней, то это далеко не так. Я помню, что уже в первых числах ситуация была крайне напряженной, что уже именно 2 и 3 августа, после того, что я вам сказала, началась массовая эвакуация людей. Я помню, что рано утром со стороны южной окраины города, это вот села Никози, Эргнеты, и мы даже смотрели в бинокль и видели готовящиеся укрепления, и, как это правильно сформулировать, широкоствольные орудия, нацеленные на Цхинвал. Бӕлвырдгӕнӕнтӕм гӕсгӕ 2 августы фӕмард 6 адӕймаджы. 12 та фесты цӕфтӕ, уыдонӕй 6 уыдысты уӕззау уавӕры. Гуырдзиӕгтӕ ӕхстой сабыр цӕрӕг адӕм ӕмӕ социалон инфраструктурӕйы объекттӕм. Официалон Тбилис йӕхи цӕттӕ кодта операцийы сыгъдӕг быдырмӕ. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 3 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд. Уӕлдӕфы хъӕрмад бон 30, ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 24, ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд. Уӕлдӕфы хъӕрмад бон 30, ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.